Paipai chiklo niphai 21, 2026 arni Arlong Voti Phonglangso havar along Sarthe Timung arong pen Khelan Terang arong adak tovar kanglit kangther pen ajok chek keroi agari chingthanglo. Chokihola pen Tarapung adak Assam Mala Tovar Company atum kaselam kepangkre pen ajok non anta sen level kethok anta Borpung Sarthe Timung arong anta patang pamemelang. Arni arni ta agari ke pasang prongpo bonta kam keklem ke serious en-edetsi pangkre viva amat sen level kethok anta tangtereklo. Laso pen ajok tovar kahelat atum akesung dokoklo. Pul kedonde along kedo-o ajok inglong arlok alangso langmek kedo-o pen ajok henu thulap anpin pusi rat atum ningrijosi dokoklo. News Desk Report, B News 7. Aphrangsi neli B News 7 apherangke ahin pen kardom chipilo. Non neli kedo ke ladak Borpung ahavar along, Arlong Voti Phonglangso, Sarthe Timung lapen Khelan Terang arong ladak atovar, chikla Assam Mala nangkeselam laso atovar, alanglitum non pusitame pul nangdon derek ajok ladak elong adim abang ke parnukpik, lasi hala Bolero pick up atum sitame vang haihe ladak ke non la truck la kove lapen ke la isi abang ke la chek, non alam chek keroi. Laso achek keroi atum sitame aphong dopikpiklo, ahum tin sitame ladak abang ke phusilok titilo. Non sitame tove vanlo, chingthanglo. Non pusitame laso chek holap ani ti ke laso gari plok un-elo. Lasonsi akesung dokok. Lasi non pusitame la Assam Mala atovar la nangkekhuli atum abang ke, alanglitum abang ke patang-etlo pusi pu. Sitame la sen level nangkethokji atum abang ke non pusitame alanglitum kepangkre asonsi neli thek-unlo. Atheke alanglitum non chiklo jonthom phli ne dolo. Hala Tarapung parai pen laso dak sita nangmonai bomlo pu ke bom sitame non pusita la Khelan Terang arong an sitame sen level kethok abang ke nangpale thekthelang. Alanglitum non kedamtang an sitame agari abang ke biprong ko akam abang ke klemkledet, lasonsi kesai oi, pasai oi do. Lasi kethe ding atum aphan sitame choningri ponlo ladak la Borpung nangselam bom, tovar nangkepanai bom atum aphan, company atum aphan sitame kepachiniji aphan laso atovar prapjin pen sen level punon, alanglitum nangkepathok pen rat atum kehelat mesen pen kehelat longji aphan. Non sitame ladak la pul donde tik, la sen level nangthokse tik ke ladak ke par un-elo. Non la laso chek sitame alanglitum ho nangpo an pensi par nangpo. Lason lo. Lasi ahum tin gari sitame joike pen par longledetlo. Lasi non sitame laso atovar prapjin pen kemesen pen kapatangji ba